משהו, התגלה לי משהו חדש בעולם. Il y a quelque chose qui s'est dévoilé à moi, quelque chose de nouveau dans le monde, que j'ai découvert. דיברנו קצת מזה, אבל J'en ai déjà un peu parlé, on en a parlé un peu ensemble. פתאום גיליתי שיש מצוות עשה, J'ai découvert soudainement qu'il y a un commandement positif, שהיא מצוות עשה הכי גדולה בתורה, que c'est le plus grand des commandements positifs de toute la Torah, והכי נעלמת, et qui est le plus voilé de toute la Torah, כאילו לא קיימת. comme s'il n'existait pas. מצוות עשה שקוראים לה ואהבת לרעך כמוך. Le commandement positif qui dit que tu aimeras ton prochain comme toi-même. היא המצווה הכי גדולה בתורה. C'est le plus grand des commandements de la Torah. כמו שנסביר. Comme on va l'expliquer maintenant. אבל היא נעלמת, אנשים לא יודעים שיש כזו מצווה. Mais c'est voilé. Les gens ne sont pas au courant qu'il y a une telle mitzvah aussi grande. בטח מישהו שומע אותי יגיד, מה, הרב לא יודע שכתוב בסידור, שכל בוקר צריכים להגיד, הריני מקבל על עצמי מצוות עשה של ואהבת כמוך, מה הרב לא יודע את זה? מה, הוא אין לו סידור? Quelqu'un qui va m'entendre dire ça maintenant, il pourrait dire, mais quoi, alors Rav, il est pas au courant que dans le livre de prière, c'est écrit tous les matins que je dois dire, au début de la prière, je prends sur moi la mitzvah d'aimer mon prochain comme moi-même. גם אני אמרתי מה שאתם אומרים, וכולם אומרים. Moi aussi, j'ai dit tout ce que tout le monde dit, ce qu'on a l'habitude de dire dans le livre de prière. אבל המצווה, כאילו נעלמת. Mais le commandement lui-même, c'est comme s'il était voilé. En réalité. Pourquoi? כמו שאדם חותם על צ'ק, La manière qu'un homme il va signer un chèque, וכתוב בו מיליארד יורו, et disons que sur ce chèque maintenant il y a écrit 1 milliard d'euros, הוא חותם. et il signe sur ça. אם חתמת, אתה צריך לשלם אותם. Si tu as signé maintenant un chèque d'1 milliard, tu vas devoir le payer ce milliard. Tu t'es engagé à payer 1 milliard. תשאל אותו, יגיד, מה? חתמתי, אבל מה? מה אני צריך לשלם יורו? מה פתאום? Les gens vont dire quoi? Ok, j'ai signé, mais alors quoi? Parce que sinon je vais devoir payer 1 milliard? Pas du tout. J'ai signé, mais je vais pas payer. כשאדם אומר, הרי אני מקבל על עצמי מצוות עשה של ואהבת לך כמוך. Quand on a dit le matin, voici que je prends sur moi maintenant le commandement positif d'aimer mon prochain comme moi-même. מה זה מקבל על עצמו? Il prend sur lui concrètement לא לקנות בשום יהודי. de ne jalouser aucun juif, לא לשנות שום יהודי. de ne haïr aucun juif, לא להתחרות בשום יהודי. de n'être en compétition avec aucun juif, לא לדבר לשון רע על שום יהודי. de ne dire aucun mal sur aucun juif, לא לעשות שום רע לשום יהודי. de ne faire aucun mal à aucun juif. כל הלאווים, לא תגנוב, לא תצא, כל הלאווים. Tous les interdits de pas voler, de pas tuer, tous ces interdits-là sont inclus dans cette chose qu'on a pris sur nous le matin. זה רק כמה מיליונים של לירות, עוד לא הגענו למיליארד, עוד לא. Là, on est déjà sur plusieurs millions d'euros déjà d'engagement. On n'est pas encore arrivé au pactole. כי אתה מקבל עצמך לאהוב כל יהודי כמו שאתה אוהב את עצמך. Parce que tu as pris sur toi d'aimer chaque juif comme tu t'aimes toi-même. לכבד כל יהודי. D'honorer chaque juif. לרצות בהצלחתו של כל יהודי. De désirer la réussite de chaque juif. לשמוח בהצלחתו של כל יהודי. De se réjouir dans la réussite de chaque juif. לתת צדקה ועזרה לכל יהודי. De donner la tzedaka, l'aumône. לרחם על כל יהודי. Et d'aider chaque juif et d'avoir pitié de chaque juif. לעשות טוב לכל יהודי. De faire du bien à chaque juif. להתפלל על כל יהודי כמו שאתה מתפלל על עצמך. Et de prier pour chaque juif comme tu pries pour toi-même. גם זה עוד כמה מיליונים. Et ça c'est encore plusieurs millions qu'on a rajouté. עוד לא, איפה אנחנו, איפה המיליארד. Mais on est encore loin, où est-ce qu'on est par rapport aux milliards réellement que ça représente. כי למעשה שאדם אומר אני מקבל עצמי מצוות עשה שבאהבת, למעשה הוא מקבל עצמו, קיים את כל התורה כולה. Parce que concrètement parlant, que quelqu'un maintenant il prend sur lui, il dit je prends sur moi d'accomplir le commandement positif d'aimer mon prochain comme moi-même, concrètement parlant il prend sur lui toute la Torah dans son entièreté. כי שיהיה טוב ליהודים, אתה צריך לעשות את כל המצוות שבעולם. Parce que si maintenant tu vas être bon avec le peuple juif, donc tu dois faire toutes les mitzvot de toute la Torah, tu dois toutes les accomplir.
ואתה צריך לא לעשות שום רעש, לא יהיה רע ליהודים. Tu dois faire aucune transgression pour qu'il n'y ait aucun mal qui arrive à aucun juif, puisque les transgressions, elles entraînent qu'il y ait du mal chez les autres. טוב, אתם יודעים מה? בואו לפחות נגיד, זה בדרך כולם, זה אולי לא כולם מבינים מה שאני אמרתי עכשיו אולי. Disons maintenant que tout ce qu'on va dire maintenant, pas tout le monde peut comprendre ce qu'on va dire maintenant. Disons. אבל ודאי כל המצוות שעשה ולא תעשה שבין אדם לחברו, בטח זה כלוי במצווה ואהבת לרעך כמוך. Mais évidemment que maintenant tous les commandements qui sont entre l'homme et son prochain, négatifs et positifs, évidemment qu'ils sont inclus dans ce commandement de aimer son prochain comme soi-même. נו, עד היום חתמת על הצ'ק. Alors jusqu'à aujourd'hui tu signais un chèque tous les matins. אולי עכשיו תתחיל להכניס, לשלם, Peut-être que maintenant tu vas לקיים. décider d'accomplir, de payer, enfin d'accomplir ton engagement. אז הבנתי שפשוט המצווה הזאת שהיא הכי גדולה בעולם, Cette mitzvah là qui est la plus grande du monde entier, כמו שאמר רבי עקיבא, comme il l'a dit Rabbi Akiva. מצוות ואהבת לרעך כמוך, Tu aimeras ton prochain comme זה toi-même, כלל גדול בתורה, c'est une très grande règle dans la Torah. כמו שאמר הלל הזקן, התנא הקדוש, Comme il a dit Elezaken, le saint Anna, שהוא אמר qui a dit לגוי, à un non-juif, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, ce que tu ne veux pas qu'on te fasse, זה ne le fais pas à ton כל prochain. התורה כולם, לא? Et ça inclut toute la Torah. Ce que tu n'aimerais pas qu'on te fasse, ne le fais pas aux autres, ça inclut toute la Torah. כמו שעכשיו הסברתי, שלמעשה כשאדם ואהבת לרעך כמוך זה כולל את כל המצוות בין אדם לחברו, Comme je l'expliquais maintenant que, concrètement parlant, ce commandement-là, il inclut toutes les mitzvot qu'il y a maintenant entre l'homme et son prochain. למעשה זה כולל את כל התורה כולה. Et donc, concrètement parlant, ça inclut toutes les lois de la Torah, tous les commandements de la Torah. אז sont זה inclus dans ce- שזה המצווה הכי גדולה בתורה. Donc il se trouve que c'est le commandement le plus grand de toute la Torah. כמה שהיא גדולה המצווה הזאת, Et combien est-ce qu'elle est grande, ce commandement-là? ככה היא נעלמת לגמרי. Autant qu'elle est aussi grande, autant ce commandement il est très grand, autant il est voilé complètement. La même hauteur. Même mesure. והאמת הוא שלא, העלמה הזאת היא לא התחילה מהיום. Et ce voile-là n'a pas démarré depuis aujourd'hui. זה ההתחלה של עם ישראל. Il a démarré depuis le début de la création, de la naissance du peuple d'Israël. עכשיו אנו נמצאים בפרשת ויהי, Maintenant on se trouve dans la paracha Vayechi. כל הפרשיות האלה של יוסף הצדיק, Toutes ces parachiotes, toutes ces sections hebdomadaires qu'on a dans la Torah qui parlent de Yosef Hatzadik, Yosef le Juste, וכל הפרשיות האלה, הם כולם מספרות לנו איך שהאחים, כולם היו, לא ידעו שיש כזו מצווה, כולם. là-bas on nous raconte comment les frères de Yosef, comment ils savaient pas combien cette mitzvah elle existait, ils savaient pas. גם יוסף הצדיק לא ידע את זה. Même Yosef Hatzadik ne savait pas. כי אם היה יודע שיש כזו מצווה, Parce que s'il savait qu'il y avait un tel commandement aussi puissant, והיה אוהב כל אחד מהאחים שלו כמו שהוא אוהב את עצמו, כמו שהוא אוהב את הבן שלו. et s'il avait aimé chacun de ses frères comme il s'aime lui-même, comme il aurait aimé son propre fils, הוא לא היה מביא דיבתם רעה אל אביהם. il n'aurait pas dit du mal de ses frères à son père. והם Et eux, לא היו מקנאים בו, ils n'auraient pas été jaloux de lui, לא שונאים אותו. ils n'auraient pas haï. אם אתה אוהב את יוסף הצדיק כמו שאתה אוהב את עצמך או את הבן שלך, Si tu aimes maintenant Yosef Hatzadik, ton frère, comme ton propre fils, אתה לא תשמח שהבן שלך יהיה מלך? tu vas pas te réjouir maintenant que ton fils il soit roi maintenant? בטח תשמח. Mais évidemment que tu serais heureux. אתה תקנא בו? Tu vas être jaloux de lui? בטח שלא. Évidemment que non. יוצא שאני... והרי השבטים הקדושים למדו את התורה הקדושה. Et voici que les saintes tribus, elles ont étudié la Sainte Torah. והם למדו את המצווה הזאת שקוראים לה ואהבת לרעך כמוך. Ils ont étudié maintenant ce commandement-là qui s'appelle « Et tu aimeras ton prochain comme toi-même ». כמו שאמרתי לך, כולנו למדנו, כולנו אמרנו, Comme je l'ai dit, on l'a tous étudié, on l'a tous dit, לא mבינים. mais on n'a pas compris. אז מה עכשיו, בטח, אז כל אחד ישאל אותי, אז מה קרה עכשיו, שכאן אתה יודע? Alors maintenant, qu'est-ce qui se passe? Tout le monde va poser, Rav, qu'est-ce qui fait que maintenant, oui, vous êtes au courant, vous avez compris? Qu'est-ce qui a déclenché ça? Quel est l'élément? כי השבטים הקדושים שהם היו צדיקים, שהם צדיקים ענקיים, Parce que les saints chefs de tribu, de nos chefs de tribu, qui étaient des tzadikim, des justes, qui étaient des géants, שהם מאז עד היום הם מתפללים על זה, שהם מתפללים בשמיים, שעם ישראל ידעו שיש מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. jusqu'à aujourd'hui, ils prient ces tzadikim-là pour que le peuple Israël ait conscience qu'il y a cette mitzvah positive d'aimer son prochain comme soi-même. וכל הצדיקים שהיו מאברהם עד היום, כולם מתפללים על זה. Et tous les tzadikim qui ont existé depuis Abraham, notre patriarche, jusqu'à aujourd'hui, tous y prient pour cette chose-là.
ואדוננו רבי שמעון בר יוחאי, שהוא ויתר על ההילולה שלו בל"ג בעומר, Et notre maître, Rabbi Shimon Bar Yochai, qui a été prêt à se, comment on peut dire, Mevater, à renoncer à sa fête de Lag BaOmer, וגם עלו, באותו יום עלו 45 צדיקים, et même le même jour que Rabbi Shimon, donc il a renoncé à sa fête, le même jour il y a eu 47 sadikim de notre peuple qui sont 45 qui sont montés en sacrifice, קדושי מירון, les saints de Méron, des tzadikim qui sont montés comme ça. בכללם היה התלמיד שלי רבי משה צרפתי, Et parmi eux, il y avait mon élève, Rabbi Moshe Tsarfati, עליהם השלום. de mémoire béni, sur eux, paix sur eux. אז וכמובן אדוננו רבי נחמן מפגן בעצם שאני הולך לאורו בכוחו, בזכותו, והוא מלמד אותי את האמונה ואת ההתבודדות. Et évidemment, Rabbi Nachman de Breslev, d'après qui je suis son chemin, je suis sa lumière, c'est lui qui m'apprend la Emouna, qui m'apprend la doute, qui m'apprend le rapprochement avec Hachem. אז כל הצדיקים, Tous ces tzadikim, tous ces כל justes, התפילות של כולם, toutes leurs prières à tous ces justes-là, אז הורידו את האור הזה il fait descendre cette lumière-là, שיש מצוות עשה כזאת, שכולנו נתחיל לדעת שיש כזו מצווה. qu'il y a maintenant un commandement positif comme celui-ci, que tout le monde commence à connaître la puissance de cette mitzvah-là, de ce commandement. טוב, אז לכן צריכים כולנו לראות איך נגיע לקיים את המצווה הזאת. Donc il faut maintenant qu'on voit comment chacun, on peut arriver à accomplir ce commandement-là, cette mitzvah-là.